Nadai? Bisi? Siapa ke baru datai? Okey, ba belakang din. Okey, uji kitai beri tepiak jari ngagai sida iya. Ya. Okey, jadi aku ngarika pastor, senior pastor Grayman, pastors, bala elders, bala ketuai, uh, enggau bala raban magang kami ngelaluka penatai seduai uh, ke CBC Christ Baptist Church. Uh, jadi pagi tu aku sebagai uh, MC kita, aku ka madah ke uh, berita ari gereja. Oh. Okey, uh, ba nur depan tu agi bisi tempat kosong. Uh, minta kita semua mengemenuh ke tempat ba depan tu dulu au. Uh. Okey, jaku gerah keterubah ya. Nanti kita meda ba slide itu kita bisi combine churches prayer nya dalam bahasa English ya, ti dalam bahasa Iban ya, asai aku kita bisi gempuru besampi begulai ngau gereja bukai. Okey. Jadi gempuru besampi uh, begulai ngau gereja bukai itu uh, ya tema ya fresh encounter. Fresh encounter dalam bahasa English, tang dalam bahasa Iban maksudnya uh, per, uh, tidak dalam bahasa Melayu lah. Me, namanya memperbarui pertemuan. Uh, pertemuan ngau Tuhan. Jadi nanti uh, kita datai ke namanya besampi uh, begulai itu kita dekat ngasai ke bekene asai kita baka kita mula-mula bertemu dengan Tuhan sebab bekene Tuhan datai ba hati kita datai dalam penghidup kita ya. Jadi uh, combine churches uh, prayer tu dekat digagak 21 Februari 2024 tu ianya hari 3. Jadi bak Christ Baptist Church kita selalu ngagak uh, prayer meeting ya setiap lemai hari 3. Tang minggu depan 21 Februari hari 3 jam 8 ke 10 kita uh, aku merangsang gereja merangsang kita semua datai ke First uh, Good News Fellowship uh, but Green Height Dian semak ngau bulatan BDC dia. Uh, jadi uh, gereja Good News Fellowshipnya sedak ia dekat jadi host, jadi tuai rumah. Uh, jadi kita sama-sama datai lemainya uh, bersampi begulai ngau raban gereja bukai yo. Jadi itu uh, jakuk gerak keterubah ya. Next. Undahnya pelayanan puji sembah. Jadi itu jakuk gerah hari pelayanan puji sembah. Uh, sedak ya dekat mic kita uh, bersama ngau sedak ya lah dalam pelayanan puji dan sembah. Bala ti berminat boleh bertanya ngau menjadi kita Brother Matthew siapa ti bisi uh, talenta dalam uh, uh, music dalam belagu. Jadi uh, kita diperangsang lah ha, untuk sama-sama melayani dalam tim pelayanan puji ngau sembah. Kita boleh uh, kita mendapat slide itu penyanyi ngau muzik. Kita tahu bertanya ngau Brother Matthew siapa ti uh, landia dalam visual, visual termasuk dalam video, dalam namanya berkenaan ke post out uh, video uh, services kita ke apakah boleh bertanya ngau Brother Laga. Sound system orang ti ngadu dalam hal uh, speaker kita itu berkenaan ke ngejas uh, volume berkenaan ke ngejas namanya mic semuanya nyanyi sound system. Udah nyak penari, okey tamborinis ha? Tamborinis orang ti uh, melayani dalam tarian nah, uh, oleh bertanya ngau sis puyang. Jadi nombor telefon sedaya bisi badi tu. Nanti kita uh, bisi talent uh, aku merangsang lah kita melayani dalam pelayanan puji sembah lah. Ha? Okay, next. Udahnya uh, kita bisi program ha? Laban dia tu musim cuti sekolah. Jadi ambassador pelayanan ambassador bisi ngagak ambassador camp tahun 2024 tema ya ambassador be the miracle. Ha, maksudnya dalam bahasa uh, Iban awak ke bala ambassador tu bala youth kita itu bala anak-anak kita itu jadi ke pengari. Uh, pengari dalam uh, miracle tu bermaksud kerja ajiah. Ha, kerja ajiah Tuhan. Awak ke sedak ya jadi ke alat dalam Tuhan ngerja ke pengawak uh, kerja ajiah ya. Okey. Jadi camp tu diterbuka ngagai sidak youth, sidak remaja tiba umur 13 tahun ke 17 tahun. Okey. Jadi maya ambassador camp tu ianya hari 18 hari bulan. Ianya berpuan hari hari tu. 18 hari bulan sampai 22 hari bulan Februari. Jadi tadi uh, ketuai sida ya iya nya Boboi bisi madah sehari tu last ya untuk register ba Ambassador Camp tu. Jadi aku meransang bala kita bala apai indai mega uh, tu lah peluang ya untuk kita nganjung anak kita ke satu program yang cukup positif. Positif dalam penghidup sida ya. Dunia ba luar din amat mencabar. Amat mencabar. Aku, bini aku, bala ketua bukai mega. Kami puas menempuh ha, keadaan di mana bala apai indai bertanya, nama kebuah anakku ngai ninga jaku. Nama kebuah anakku terlalu kenya aja dalam penghidup ya. Nemu kita nama tu? Ha, terlalu medak Facebook, TikTok. Ha? Jadi utai ti terjadi ba dunia dia tu, anak-anak kita terlalu dipengaruhi oleh dunia. Ha? Dari sudut media sosial, Facebook, dari TikTok dan sebagainya. Jadi nanti kita sebagai apai indai, apai indai nak ngambil peranan kita sebagai apai indai. Lalu baik anak kita ke satu program ti positif baka tu. Lepas program baka tu, kita emulate ya ataupun kita kira mencedok lah program tu. Hari program tidak digaga oleh oleh orang sedang orang putih abad din. Sedang ya bisi setiap program di kangau sedang ya summer camp. Summer camp. Maya cuti sekolah sedang ya ngagak summer camp. Tapi summer camp tu berbeza hari summer camp bak gereja. Summer camp bak gereja bala anak kita dekat didedahkan engau firman Tuhan, jakuk Tuhan. Ha, begulai ngau bala anak-anak kebukai ti sama sepengarap ngau kita. Selalu apa indai bertanya, nama kebuah anakku ngai ninga jakuk. Anak ngai pergi ke semayang dan sebagainya. Maya sudah gi biak tu datai semayang. Tang bila sudah ia dah besar, nadai datai semayang. Laban sudah ia nak ditanam kita ngau pengarap. Hari ini datai pengarap, nanti sudah ia nadai ninga ke firman Tuhan, jakuk Tuhan. Bila sudah ia nak ninga jakuk Tuhan, sudah ia ninga jakuk siapa? Saya ninga jakuk Facebook, saya ninga jakuk TikTok. Betul tak? Nyak tinggal suruh anak-anak dia tu ha? Berlaku yang masalah-masalah bak remaja dan muda-mudi. Jadi itu peluang untuk kita. Dan dalam masa yang sama, puji Tuhan bak gereja kita, kita bisi sitik team ambassador ti cukup mana. Bala namanya Sedaya Subak mega adalah hari ambassador mega. Hari anak-anak gereja tang di train kami, dilatih kami. Lalu kita boleh medak penghidup sedaya bertumbuh mansang dalam pengarap. Jadi bala anak-anak kita bisi sitik peluang untuk kita nganjung dalam program tu. Laban ti sedaya dadai ngau program tu, sedaya dekat program bak dunia, bak dunia luar. Ha, lalu terjadilah masalah di zaman tu. Jadi aku merasa ngau bala apai indai. Anjung bala anak kita ke Ambassador Camp tu hari tu hari terakhir untuk register. Jadi ngambil peluangnya. Oh. Okay, next. Udahnya maka biasa kita bisi gempuruk bersampi setiap lemai hari 3 jam 8 malam. Semua bala kita di perangsang ngau gempuruk tu, tak minggu tu kita nadai, kita ke Good News Fellowship. Oh. Udahnya paling penting gempuruk bersampi itu. Laban mayuh orang bertanya, aku nak nemu bersampi. Aku nak nemu berkene cara ke bersampi dan sebagainya. Datai me kita ke prayer meeting tu. Laban bila kita bersampi dengan Tuhan, paling penting kita bersampi dengan Tuhan, kita berdoa dalam Jakub Melayu ya, berdoa dalam roh dan kebenaran. Ha. Bersampi itu kita berjakuk ngau Tuhan Allah Taala pai kita ibat serga. Awak ke kita nemu berkene ngasai ke iriang Roh Kudus. Maya Roh Kudus bekerja dalam hati kita. Lalu dia kita dekat dilatih. Dia kita dekat ngasai ke maka di padaku tadi fresh encounter, pertemuan yang baru dengan Tuhan. Ku merangsang kita semua lah datai ke prayer meeting tu. Lalu pihak megak kita bisi house group ha. Jadi bag gereja tu tulang belakang gereja adalah house group. Nanti bak dalam gereja bukai sedak ya kangaunya cell group. Ha, cell group. Jadi house group, cell group sama arti ya. Okey. Cell group tu amat penting. Nanti kita mendak dari segi saintifik, nama erti selnya. Selnya berjakuk pasal utai ti miat. Tetapi bila selnya pecah jadi dua, ya dekat megak pecah jadi empat. ya deka mega pecah jadi lapan. Jadi sel nya betumbuh. Ha? Baka nya bila sel nya betumbuh, ya bechantum betumbuh ujung-ujung ya jadilah baka kitai mensia tu. Kitai tu bepun ari siti sel ti mit. Ha? Baka nya mega enggau enggau house group. House group tu tulang belakang gereja. Laban ari sel group tu kitai deka nama nya betumbuh, betumbuh, betumbuh. Ha? Jadilah siti gereja. Jadilah siti eklisia ke orang ataupun tubuh Kristus. Ha? Jadi enti bisi bala kita ti bedau bisi house group, aku meransang kita enggau house group. Laban house group nya mega salah satu cara untuk kitai ninga firman Tuhan, besampi enggau Tuhan, belagu nyembah Tuhan. Enti kita semina datai ke hari Minggu untuk Sunday service cukup Bedau pasti iya chukup. Tang nya meh perjalanan kitai untuk kitai nemu siapa Tuhan kitai, nambahka iman kitai, nambahka pengarap kitai. Enti kita kurang pengarap, tu meh salah satu iya chara untuk kitai nambah pengarap kitai. Awakka dalam house group kita ninga firman Tuhan, kitai belajar jaku Tuhan begulai enggau orang ti sepengarap enggau kita. Jadi ku meransang kita, kita ulih betanya enggau gereja, kita ulih betanya enggau Raban gereja, enti aku diau ba Batu Kawah, ba house group ni, aku ulih enggau. Enti aku diau ba Batu 11, ba house group ni aku ulih enggau. Enti aku diau ba nama nya BDC, Stampede, ba house group ni aku ulih enggau. Enti aku diau ba Landeh, dini house group nya. Bala raban gereja nemu, alu madah enggau kita, alu kita deka madah ngagai ketuai ba endur nya tadi. Alu sida iya deka madah enggau kita. Kemaya house group, jam berapa house group dan sebagai ya. Au. Jadi ku meransang kita enggau house group. Okay. Next. Okay, nya aja jaku gerah hari gereja. Terima kasih ke uh, ambil perhatian kita. Jadi enggau tu kita ke ngepun ke servis kita. Jadi aku meransang bala kita berdiri. Kita kita dekat bersampi nyerah ke Tuhan servis kita itu. Oh Tuhan Jesus, oh kami haus ke Nuan, awak ke Nuan datai, oh datai meh Tuhan, kami haus ke hadirat Nuan, awak ke roh Nuan, Awak ke Roh Kudus Nuan ngemenuh ke nur tu Tuhan. Oh kami rindu ke Nuan. Laban Nuan siko jak Tuhan ti disembah kami. Jesus, Jesus, bermulia meh nama Nuan. Jirabaka Haleluya. Haleluya Tuhan. Apai ti di surga ti dikelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan ke hari ti baru ti diberi dong ngagai kami sehari tu. Kami ngasai ke cukup diberkati. Lalu kami ngasai ke Roh Kudus Nuan. Kami ngasai ke pengerindu Nuan. Kami ngasai ke kuasa Nuan. Pagi tu kami deka nyerah ke setiap iko kami ba jari Nuan. Awak ke Nuan begulai enggau kami Tuhan. Dalam kami nyedia ke ati kami deka nyambut Nuan Tuhan. Dalam kami nyedia ke pengidup kami deka muji deka nyembah Nuan. Oh awak ke pagi ti kudus tu Nuan begulai enggau kami Tuhan. Laban kami nemu enti Nuan nadai Nuan nadai dalam pengidup kami, kami nadai nama-nama. Kami lemi Tuhan. Kami nadai kuasa, nadai berdaya. Tang laban Nuan bisi dalam pengidup kami, dia kami bulih pengering ba Nuan Tuhan. Jesus kami besampi nyerahka pelayanan pagi tu Tuhan, setiap pelayanan ba gereja kami. Baik iya bala anak kami, bala menyadi kami ti ngiring kami dalam puji sembah Tuhan, sida ti ngiring dalam penamborinis Tuhan, bala setiap pelayanan indah ba Children's Church Tuhan, Nuan bisi beserta enggau kami Tuhan. Lalu kami nyerah ke setiap leka jaku Nuan ti ka didinga kami pagi tu. Awak ke jaku Nuan nya idup baka ke pedang ti bermata dua tusuk ati kami Tuhan. Lalu kami, Tuhan, pengidup kami deka dikupas oleh jaku Nuan nya, Tuhan. Enti kami kurang pengarap, Nuan nambah pengarap kami, Tuhan. Enti kami sakit, Tuhan, oh, enti kami bisi pengumulan dalam pengidup kami, Tuhan, oh, dia roh Nuan deka datai lalu nyentuh kami, Tuhan. Dia Nuan deka datai lalu ngerindangka kami, Tuhan. Nama-nama penanggul dalam pengidup kami Tuhan. Nama-nama penusah dalam pengidup kami Tuhan. Nama Nuan Jesus, jaku Nuan Jesus deka ngalahka penanggul enggau penusah nya. Oh ti kami bisi sakit Tuhan ba tubuh kami Tuhan. Oh jari Nuan ti kudus deka nyentuh kami lalu kami deka digeraika Tuhan. Setiap kami ti bisi penyakit ditu Tuhan, dalam nama Nuan Jesus deka digeraika. Dalam kuasa Nuan Tuhan Jesus kami deka digeraika. Oh Tuhan kami arapka Nuan siko ja ti berkuasa dalam pengidup kami. Lalu kami nyerahka mega pastor kami ti benung ba Sibu Tuhan, no merekatka iya mega Tuhan. Merekatka pejalai iya, merekatka endur tempat iya melayani Tuhan. Awakka iya Tuhan ti baik mulia terang Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Lalu kami terus nyerahka secara peribadi pengidup kami, setiap iku kami Tuhan. Kami nemu, kami lembi. Tang ketegal Nuan bisi dalam pengidup kami, kami deka kering. Lalu semua utai nya Tuhan, kami beterima kasih enggau Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Kami muji, kami ngemuliaka, kami ngemesaika nama Nuan siku aja. Di dalam nama Tuhan Jesus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami semua dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Okey, sekali baru meri selamat pagi lalu meri selamat datai mega agi bala ti baru datai tadi ya. Okey, nyadi sebedau kitai muji nyembah Tuhan, ya kitai perening agi urus piak kitai kitai beri high five dulu. Tiga tiga iku beri high five ya. Kitai semangat muji Tuhan pagi tu amen. Haleluya. Mari kita sambut Sang Raja. Ya, kitai besemangat deka muji Tuhan. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. Sekali baru mari kita sambut Sang Raja. Mari kita sambut Sang Raja. Mari kita puji namanya. Dia yang maha mulia, Dia yang maha kuasa. Yesus, Yesus, Yesus namanya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya. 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 Padang kami, padang kami pengerinduan Tuhan. Ayan kami pemesai kuasa Nuan. Pabar ke musuh Nuan, selamat ke bala Nuan. Yesus merintah ba endur kudus ya. Pandang kami. Pandang kami pengering nuan Tuhan. Ayan kami pemesai kuasa nuan. Pamar ke musuh nuan. Selamat ke bala nuan. Jesus merintah beadur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh manjung Woo! Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala Tuhan dilepaskan. Jesus perintah beadur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh manjung Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala Tuhan dilepaskan. Jesus perintah beadur kudus ya. Pandang kami. Pandang kami pengering nuan Tuhan. Ayat kami pemesai kuasa nuan. Pamar ke musuh nuan. Selamat ke bala nuan. Jesus perintah beadur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala Tuhan dilepaskan. Jesus perintah beadur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala Tuhan dilepaskan. Jesus perintah beadur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala Tuhan dilepaskan. Jesus perintah beadur kudus ya. Jesus perintah beadur kudus ya. Jesus perintah beadur kudus ya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Jesus nuan merintah Tuhan bak nur nuan ti kudus. Nuan memerintah Tuhan di tempat berpaling tinggi. Terima kasih Tuhan. Jesus angkat. Oh maju Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus merintah Beendur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju Jesus angkat. Berlagu Musuh udara rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus merintah beendur kudus ya. Jesus merintah beendur kudus ya. Jesus merintah beendur kudus ya. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Oh kami nemu Tuhan Jesus nuan endang memerintah Tuhan Jesus ba tempat nuan ti paling kudus. Nuan merintah Tuhan ba tempat nuan ti udah disediakan nuan apai. Oh terima kasih Tuhan. Oh kami terus nyembah nuan Tuhan. Laban kami nemu nuan Hosana Tuhan ti pemadu tinggi dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Hosana. Haleluya. Hosana di pemadu tinggi lah keraja ditinggikan. Hosana, Hosana, Hosana di pemadu tinggi lah keraja ditinggikan. Hosana, Hosana, Hosana di pemadu tinggi lah keraja ditinggikan. Hosana, Hosana, Hosana di pemadu tinggi lah keraja ditinggikan. Hosana, Hosana di pemadu tinggi lah keraja ditinggikan. Lah keraja, lah keraja ditinggikan. Lah keraja, lah keraja ditinggikan. Hosana, ninggikan, ninggikan nuan Tuhan lebih ari langit, pemesai nuan Tuhan lebih ari dunya, ninggikan nuan Tuhan lebih ari langit, pemesai nuan Tuhan lebih ari dunya, ninggikan nuan Tuhan lebih ari langit, pemesai nuan Tuhan lebih ari dunya. Haleluya. Ku beri puji, ku beri puji. Ngagai nuan aku arap. Naka meh mulia nuan Tuhanku. Ku rindu madah ke nuan. Ninggika nuan Tuhan. Lebih ari langit. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Ninggika nuan Tuhan. Lebih ari langit. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Tinggikan. Lebih ari langit. Pemesai nuan Tuhan. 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 Lebih ari dunya. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Oh pemesai nuan Tuhan. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh, terima kasih Tuhan. Oh, terima kasih Jesus. Oh, pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari semua ya pai buat hidup kami. Jesus, awak nuan aja Tuhan ti patut disembah. Oh, nuan aja Tuhan ti patut dimuliakan. Siku nuan aja Tuhan di dalam penghidup kami ya pai. Awak ke belama-lama ya Jesus, nuan nyadi raja. Belama-lama ya Tuhan, nuan bertahta dalam hidup kami Jesus. Oh, belama-lama ya Tuhan, nuan meh semua ya pai. Oh, terima kasih Tuhan, belama-lama ya Jesus. Oh, belama-lama ya. Jesus nyadi raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah atiku belama-lama ya. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah atiku belama-lama ya. Belama-lama ya. Belama-lama ya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka besuka. Aku ka besuka. Nyembah Raja ba pengidup kami. Nyadi Raja ba semua ba dunya tu. Nuan meh Raja. Nuan meh Allah Taala kami. Semina Nuan siku aja ti disembah kami Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Dalam kita deka nyembah Tuhan terus nyembah Tuhan. Kita deka nginjuk piring pemeri kita. Piring pemeri tu piring pemeri ti pemadu iya remana. Bebau rengut lalu ngerindu ka ati Allah Taala. Beri enggau ati ti gaga. Beri enggau ati ti oh beterima kasih ke pemanas Tuhan ti udah diberi iya ngagai kitai. Haleluya. Tinggikan Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya. Haleluya. Ku beri puji. Ku beri puji ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus Laban Nuan ngemendar aku Ngagai Nuan aku arap Naka meh mulia Nuan Tuhanku Ku rindu madah ke Nuan Tinggikan Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Tinggikan Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan Lebih ari dunya Tinggikan Nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai Nuan Tuhan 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 Lebih ari dunya. Terima kasih ya Tuhan. Nang amat meh. Pemesai nuan lebih ari utai ti bisi ba dunya tu. Sapa ti pemadu besai selain ari Tuhan kami, Jesus Kristus. Nya alai pagi tu kami manggai ngelempai ke semua pemeri kami ngagai jari nuan. Tuhan terima kasih ke piring pemeri pagi tu. Berkat semua jari tu udah ngenjuk nyadi oh Tuhan ngagai piring pemeri pagi tu. Berkat enggau belimpah-limpah ti datai ari Allah Taala. Jesus terima kasih ke pemanas nuan. Nuan ngayan ke pemanas nuan ngagai genap iku orang ti ngasi ke nuan. Orang ti bebasa ke nuan. Orang ti ngenjuk piring pemeri enggau ati ti gaga ngagai jari nuan. Jesus terima kasih. Puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus ti pemadu bekuasa kita semua dah besampi. So nyebut. Amin. Amen. Tebak jari ke Tuhan. Kita tak duduk. Lalu enggau tu mega aku ngangau ke bala anak-anak uh, children church. Apa indai sidaya tau datai ke mua. Au kita bersampi ke sidaya. Wow. Okey, kita bagi anak tengah-tengah tu. ya. Haleluya. Okey. Alam kita semak je. Nah. Haleluya. Aram kita sama bersampi ke sidaya pagi tu. Nak ke Tuhan merkat penghidup sidaya. Jesus terima kasih pagi tu. Tiap pagi hari minggu kami ingat ke bala anak kami tu. Ransiang datai ngagai rumah sembiang nuan. Amat ke jaku nuan Tuhan Jesus. Anak nagang anak mit datai ngagai perintah nuan. Laban dia meh perintah Allah Taala ba pengidup sida iya. Jesus kami besampi nyerahka anak mit tu. Lebuh sida datai ngagai nuan. Sida rindu duduk enggau nuan. Sida rindu berandau enggau nuan. Sida rindu nemu utai ti baru ti disediaka nuan ngagai sengidup sida iya. Lak anak kami terus gagit datai ngagai nuan. Nadai utai nagang sida iya datai ngagai nuan, Tuhan. Kami besampi berekat semua bala anak-anak tu. Berekat semua bala apai indai ti ngibun sida iya, ti ngemataka sida iya, ti ngemesaika sida iya. Lalu berekat enggau bala pengajar ti ngajar sida iya enggau jaku ti datai ari nuan, enggau penemu ti datai ari nuan, enggau pengerindu ti datai ari nuan ti nanggam sida iya tu dalam pengerindu nuan. Jesus, terima kasih. Indah pagi tu Tuhan, taun tu kami mega ngadang utai ti besai, kereja ajih nyadi ba pengidup anak-anak kami. Puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. So nyebut, Amen. Tebak jari ngagai anak kita. Terima kasih ngagai bala apai indai enggau bala pengajar. Haleluya. Shalom semua. Okey, selamat pagi lagi kita semua. Pagi, selamat datai, selamat uh, sembiang hari Minggu. Maka ke pagi tu. Jadi pagi tu mayuh bala kita nadai. Ya, cuti sekolah. Jadi pastor bak Sibu. Lalu pia mega pastor Indi, pastor Olivia ngau tim uh, discipleship class. Uh, sida mega bisi mission trip ngagai Keningau Sabah. Ya, mayuh sida yakin. Jadi pagi tu aku mai kita ngau jaku Tuhan. Aram muka ngagai aku ngau aku begulai ba Mazmur 63. Au, Mazmur 63. Okey, udah boleh megang. Uh, tau dayan ke dia anti bisik. Uh, Mazmur 63. Tawak ke semua macha. Enda ngachau aku macha kitai belubah-lubah. Mazmur 63 ayat 1 ngagai 8 pagi tu ku ka bekunsi ke sebenarnya ngatai ayat 11. Okey. Mazmur Psalms 63 ba penyanggup lama ayat 1 ngagai ayat ke ya 8. Okey, berlubah-lubah aku mai macha jaku Allah Taala tu. Dah sedia semua kita eh? Okey, kita ninga aja aku macha belubah au belematika jaku Tuhan tu. O Allah Taala, jaku tajuk dia lelengau ke Allah Taala, 63 ayat 1. O Allah Taala, Nuan endang Allah Taala aku, lalu aku lelengau ke Nuan. Aku aus ke Nuan. Semengat aku aus ke Nuan baka menua ti rangkai, kusi, ransi, nadai ai, ku iya. Awakka aku meda Nuan dalam endur Nuan ti kudus. Awakka aku meda Nuan dalam endur Nuan ti kudus. Awakka aku meda Nuan, awakka aku meda kuasa enggau mulia Nuan. Okay. Ayat 3, Pengerindu nuan ti meruan belama iya endang manah. Ya, endang manah agi ari pengidup. Nya alai aku deka muji nuan. Aku deka muji nuan seagi aku idup. Aku deka ngangkatka jari besampi ngagai nuan. Semengat aku deka diberi makai besai lalu kenyang, lalu aku deka belagu pantun gaga ati muji Nuan. Lebuh aku gali, aku ngingatka Nuan. Semalam-malam aku berundingka Nuan, laban Nuan endang seruran nulung aku. Aku belagu gaga ati belindung di baruh sayap Nuan. Aku empakap ba nuan, lalu jari nuan meri aku pengelikun. Okey. Nyadi tu nya mazmur ti ditulis Raja David, tauka Raja Daud. Au. Jaku iya ditu iya nya, O Tuhan Allah Taala, Nuan endang Allah Taala aku. Lalu aku lelengau ke Nuan, aku aus ke Nuan, semengat aku aus ke Nuan baka menua ti rangkai kusi ransi nadai ai. Jaku ke diambi aku ditu iya nya aus sereta lelengau ke Tuhan. Au. Aus sereta lelengau ke Tuhan. Taun tu tema gereja kitai iya nya Taun kereja ajih Tuhan. Aku enda nemu bila kitai deka ngaga nerima kereja ajih. Indah ambassador madah lak ke kita te nyadi orang ti ngaga kereja ajih. Orang ti mai kereja ajih. Orang ti ngasuh kereja ajih nya nyadi tema sida iya. Nyadi pagi tu aku mai kitai we position ourselves baka ni kitai deka nerima kereja ajih Tuhan nya. Amen. Nyadi Siti syarat iya ditu nitihka ba Mazmur tu tadi kitai mesti bisi aus sereta lelengau ke Tuhan. Ya, aus sereta lelengau ke Tuhan. Iya nyebut lelengau ke Tuhan. Au meh, aku nyebut lelengau dulu. Ya. Lebuh kitai bejaku ke pasal lelengau tu, aku tingat kamai cerita tiga iti senario deka dikongsi aku. Lelengau. Nyadi lebuh enti kitai generasi kitai 50 tu angka ga empit empit. Dia maya nya mayuh apai indai kitai tu bekuli au nemu jaku bekuli merantau au bekuli bisi orang ditu. Nyadi mayuh maya nya aku meda apai aku ti tadi bala menyadi aku tadi kelebih agi apai aku bekuli ngagai bisi nya ngagai Sabah Senakan Keningau orang kerja kayu balak Menyadi petunggal ku kin semua orang bekerja kin magang. Bisi mega sekeda nya tadi bekuli ke Brunei. Au. Nyadi bekuli ke Brunei. Nyadi apai ku tadi bekuli ke Brunei tinggal kami nya agi mit. Nyadi lebuh maya nya tak lelengau nya. Nyadi sida iya enda nemu utai nyadi ba menua, kitai pun enda nemu utai nyadi ba menua endur sida iya bekuli. Nyadi lelengau amai. Nyadi siti utai ti ngentukka penggelengau ati nya tadi lebuh sida iya nulis surat. Nyadi surat tu pun datai bebulan-bulan baru datai. Nya ti kami nurun bejalai kaki da nya merau sehari malam baru datai ba pasar beleban tu niki ngagai pos opis eh bisi surat ba kutak surat rumah panjai kitai. Ti orang datai ari pasar bisi surat datai ngengku ai. Nyadi kitai nganti surat nya tadi ngentukka pengelengau kitai. Aku ingat ke agi lebuh besekula suba aku nulis surat ha ngagai apai indai aku. Satu nulis surat nya laban minta belanja. Nyadi aku madah apai aku ditu baka tu ku aku nyadi aku lelengau. Ha bedau nya tadi bedau datai surat ba tanya nya. Aku beguna ke belanja, aku besampi, aku bejanji, aku enggau naka ulih besekula nguna belanja ti diberi kita nya tadi. Nyadi nganti belanja nya datai pun bebulan-bulan ya dikirum ke sida iya. Lelengau oh semai kemaya meh surat tu datai ba sida iya. Kemaya meh surat ari sida nya datai ba aku. Nyadi medium ti kena ngentuk ke pengelengau ati nya surat. Kelebih agi mega orang ke bepangan. Ha. Lelengau amat. Ya. Oh, lelengau amat. Semina surat nya endur ngentuk ke pengelengau ati iya, ati ti lelengau, ati ti sililu, ati ti ngasaika sunyi, ati ti ngasaika puang. Semina jaku ke ditulis dalam surat nya tadi ti nyentuk ke pengelengau ati iya. Oh, puas ati iya. Ya, puas ati iya. Nyadi nya ati ti lelengau. Ya. Dia kita meda ya, ba maya nya lebuh uh, Raja David nulis surat tu, iya lelengau. Iya beguna ke siku orang ti nyadi kepangan iya, beguna ke jaku ti datai ari siku orang ti ulih nulung iya. Ya, iya lelengau. Ya. Jadi aku percaya kita nemu erti jaku lelengau. Siapa nak nemu erti jaku lelengau? Bisa nak nemu? Rindu akan seseorang. Ya. Nya ya tadi. Oh. Pengerindunya tadi, ngasuh nuannya tadi. We desperately need utainya tadi. Ya lelengau, tinya jauhnya tadi. Itu puji Tuhan, mayu mai medium kena kita ngentuk ke pengelengau hati kita nya tadi. Facebook ulih, himpun ulih, video call ulih, Instagram ulih, Twitter ulih, nama agi utai ti kena kitai. Telegram ulih, mayuh utai nya. Kala nya aja kitai ulih ngentukka pengelengau ati kitai. Tang ba masa tu, kita meda tadi, Raja David tu tadi, iya lelengau ke Tuhan. Ya. Iya lelengau ke campur tangan Tuhan ba pengidup nya. Ya, satu iya lelengau, kedua iya tetenguk. Ya, dua jaku tu. Tetenguk nemu kita. Tetenguk ti jaku ke uh, bisa agi nya tadi baka indu ti nyera. Ha, nemu jaku nyera. Lebuh sida yang gandung, sida ika makai siti utai. Ha, nya aku meh kita nyera. Engka orang rebak baru nak nemu jaku nyera. Ti kita bini lah jang. Ingat, ti bini kita nyera, ha, jaga kita. Mesti ditunaikan impiannya tadi. Laban iya nyerai iya nya desperate, iya terdesak ka ke utai nya mesti bisi ba iya, bisi bisi dempa iya. Ha, baka orang tuai nya tadi kumai kita nya asam binjai. Orang tuai nemu nya neh, buah asam binjai. Nya aja utai ti ngentuk ke tetenguk ati iya nya tadi. Tetenguk ke buah masam, buah mawang ke buah empelam ke enda nemu utai bukai. Macam utai pelik-pelik lebuh uh, indu kena bini kita nya tadi nyera. Ya ka ke utai ti enda ulih mungkin enda ditunaika nuan. Ya. Nyadi sebedau iya nya tadi Raja David tu tadi iya tetenguk. Sebedau iya nya tadi lelengau ke Tuhan. Nama utai ti ngasuh iya tetenguk ke lelengau ke Tuhan nya tadi? Di kitai meda diatu nya tadi ba ayat tu tadi madah lalu aku lelengau ke nuan, aku aus ke nuan, semengat aku aus ke nuan, semengat iya aus ke Tuhan. Ya, awakka aku meda Nuan dalam endur Nuan ti kudus. Awakka aku meda kuasa Nuan enggau mulia Nuan. Ya. Nyadi, Raja David tu nyemaka diri empu iya tadi baka tanah ti kusi, tanah ti rangkai, tanah ti nadai utai tumbuh, ti nadai ai ti datai ari Tuhan. Nemu kita sebedau utai tu nyadi, Sebenar nya utai ti ngasuh iya aus, utai ti ngasuh iya ngiga ai nya tadi, utai ti ngasuh iya lelengau nya tadi, bisi utai ti nyadi ba pengidup iya. Ya. Munsuh ngagai iya. Sebenar iya nulis tu mungkin dalam lubang gua, iya belalai ke munsuh iya. Iya digagai munsuh, iya takut, iya irau, iya irau ke nyawa diri empu iya tadi dibunuh orang. Keselamatan iya terjaminka pengidup aku tu. Reti nya tadi munsuh semampai ngagai pengidup iya. Ya. Nya ti ngasuh iya tadi iya begunaka Tuhan baka orang ti aus ka ai. Ba iya begunaka Tuhan baka orang ti lelengau ka siti utai ti nadai lalu iya begunaka utai nya. Iya lelengau, iya aus, iya lari. Utai ti ngasuh iya aus nya tadi mungkin iya lelak, iya ikak. Ya. Kala kita lelak. Kita lelak bergumul. Kita lelak belaban enggau mayuh utai ba dunya tu. Kita lelak enggau kerja kitai. Kita lelak enggau masalah kitai. Kita lelak. Kita digagai utai nya baka Raja David ti digagai bala munsuh iya. Ya. Jadi ngasaika oh semina Tuhan aja ulih ngasuh ati ti aus. Ukai semina aus berekuang tu tadi. Aus ke pertulungan Tuhan. Aus ke campur tangan Tuhan. Aus ke cara Tuhan menyelesaikan masalah. Ti ulih utai tu harus berlalu dengan segera. Ya. Nya alai Raja David tu tadi. Iya belanda. Iya lari. Iya belalai. Ari semua utai ti deka nyerang iya. Nyadi, lebuh iya ngengkahka diri empu ba tempat nya, ba endur nya, endur iya betempuh enggau mayuh macham utai, iya ngasaika diri empu iya, Oh, pengidup aku tu rangkai, Tuhan. Baka tanah ti rangkai. Amat-amat begunaka ai ngasuh utai nya tumbuh. Amat-amat begunaka ai ngasuh utai nya idup. Semina Jesus aja ulih meri pengidup ngagai kitai. Aku deka mai kita meda ba Masmur 42. Au. Tu bejaku ke pasal siku rusa nya mega sampi Raja David besemaya au sempama iya pasal orang ti aus tu tadi. Ya. Baka rusa 42 ayat 1, Mazmur 42 ayat 1 ayat 5 sampai ayat 5 bisi aku baca. Baka rusa ti tetenguk ke ai sungai ti chelap ku iya. Baka nya meh aku lelengau ke nuan. O Allah Taala, aku aus ke nuan, O Allah Taala ti idup. Kemaya aku ulih besembah ba menua nuan? Siang malam aku nyabak. Jadi iya aus tu tadi, iya lelengau ke Tuhan, reti nya iya dalam keadaan idup iya, iya nyabak ke Tuhan. Siang malam aku nyabak lalu semina ai mata aja nyadika pemakai aku. Bala munsuh aku seruran nanya, Dini alai Allah Taala nuan? Ati aku balat tusah lebuh aku ngingatka utai ti udah. Lebuh aku bejalai enggau orang ngagai rumah Allah Taala, lalu nguluka sida lebuh sida bejalai. Bala orang ke lantang ati ke bala belagu sereta manjung muji Allah Taala. Nama kebuah ati aku tusah? Nama kebuah ati aku enda lantang? Nama kebuah ati aku tusah? Nama kebuah ati aku enda lantang? Nyadi lebuh maya iya nya ngasaika diri empu ati iya tusah, ati iya enda lantang, dia ati iya tadi ngasaika iya aus ke Tuhan, iya lelengau ke Tuhan, iya deka ke Tuhan nya bisi enggau iya dia. Asil dari pengidup iya ti aus lelengau laban iya betempuh enggau masalah. Lalu iya deka ke diri empu iya tadi semua utai ke ditempuh iya, semua penusah iya, semua utai ti ngasuh iya nyabak sepanjai malam, nyabak sepanjai hari, semina ai mata aja nyadika pemakai iya, nyadika utai ti ulih ngenyangka ati iya. Nya alai ba maya nya iya mai pengidup iya ngagai Tuhan. Amen. Nama utai ti ngasuh ati nuan nya nya broken tauka anchur lalu nuan datai ngagai Tuhan. Ba taun tu ya, kitai mai ati kitai nya. Kitai mai pengidup kitai nya. Kitai mai semua utai nya tadi datai ngagai Tuhan. We position ourselves ngagai siti tempat, ngagai siti uh, endur dini kita nya ulih nyabak ngagai Tuhan. Kitai madah, Oh Tuhan aku aus ke Nuan. Oh Tuhan aku lelengau ke Tuhan. Oh Tuhan berap aku. Oh Tuhan aku deka empakap Nuan. Nemu empakap ti kitai niki kayu ku kitai empakap nya merap kayu baka nya. Reti nya kitai enggai ngelengka. Reti nya kitai enggai ngelepas ke iya. Oh Tuhan ti Nuan enda merekat ke aku, enti Nuan enda menyelesaikan masalah aku, aku enda badu besampi. Aku enda badu nyembah Nuan. Aku enda badu datai ngagai Nuan. Aku deka meri puji ngagai Nuan belama-lama iya. Aku deka datai ngagai endur dini nama Nuan deka disembah. Ha, dia kitai ngasaika. Lebuh utai nya terlalu berat, iya datai ngagai Tuhan. Oh Tuhan aku aus ke Nuan. Oh Tuhan aku lapar ke Nuan. Oh Tuhan aku lelengau ke Nuan. Oh Tuhan aku tetenguk ke Nuan. Nya alai kitai mesti mai ati kitai nya awakka kitai bisi ati ti tetenguk, ati ke aus, ati ke lapar, ati ke lelengau ke Tuhan. Nyadi pagi tu, awakka ati nya bisi ba ati kitai. Aku pechaya ati nya bisi ba ati kitai tang iya mungkin enda baka indu ti nyera. Iya ka aku ka beguna ku utai tu. Aku deka makai utai tu tekala nya. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Aku mega mencabar kelebih agi ba bala generasi kitai. Ha? Ba enda milih dini nuan. Kelebih agi bala ke benung ba sekolah menengah tauka kita ba pelajar di universiti. Letakkan dalam ati kita ba saat tu ati ti aus deka ngiga Tuhan. Ati ti lelengau ke Tuhan. Ya. Ati ti lapar deka makai leka jaku Tuhan. Amen. Nyadi dini-dini kita belajar anak. Ha? Ambi peluang nya giga Tuhan enggau bebendar. Lebuh nuan pulai kitu, nuan mela Tuhan enggau ati ti bebendar. Dini-dini endur nuan udah nya ila. Nya alai tu utai ti nyadi. Ya. Mazmur 42. Rusa tu udah bejalai. Rusa tu udah bejalai ningki nya niting tinting. Nurun lebak niki munggu. Iya lari ke munsuh iya. Iya takut ke munsuh. Mungkin predator, oh serigala, juga mayas tauka nama utai singa deka deka makai iya, deka ngagai iya, deka munuh. Mungkin pemburu deka munuh iya. Lalu iya lari. Iya lari, iya belanda, lalu iya deka ngiga ai. Oh, iya deka ngiga ai awakka iya ti aus nya, iya ti ikak nya, iya ke lelak nya tadi. Lebuh iya ngirup ai, iya ulih lari terus. Iya ulih lari terus laju agi. Ya. Ya. Nya alai lebuh kita ikak, lebuh kita lelak, lebuh kita nadai daya, lebuh kita putus harapan, lebuh kita nadai jalai keluar dibuka ngagai kitai, Datai irup ai ti datai ari Tuhan. Amen. Datai irup nya. Cabar diri empu nuan. Ya. Nyungkur ke diri munyi selalu kita tadi. Nyelam ke diri dalam hadirat Tuhan. Wah. Nadai orang ulih nagang nuan. Nadai orang ulih nyekat nuan datai semak ngagai Tuhan taun tu. Nadai orang ulih nagang pejalai nuan datai dalam agi enggau Tuhan taun tu. Semina nuan empu nentuka pejalai nuan. Amen. Tama enggau dalam agi. Tama ngagai endur ti dalam agi. Ya. Baka ni kita deka aus, baka ni kita deka lapar. Mungkin nya tadi enti kita ngingatka ba ba bup kudus tu tadi, mayuh chunto orang ti aus, orang ti lapar. Ya. Lalu sida iya datai ngagai Tuhan. Mungkin nuan bisi berpuasa. Terima kasih tu anak dara aku. Agi single ni tak teguh. Agi sekolah. Haleluya. Ha, dini aku tadi. Ya. Jadi tahun tu nya tadi tahun kerja ajih Tuhan. Nak milih nuan nya apai, nak milih nuan nya indai, nak milih nuan anak, nuan belajar ba sekolah, nuan belajar ba kolej, nuan belajar ba universiti. Tang gaga penyelai tahun tu. Ya. Gaga penyelai taun tu. Giga Tuhan nya enggau bebendar agi. Ya, giga Tuhan nya enggau oh, ransing agi. Ya. Giga Tuhan nya enggau oh, ati ti penuh enggau rasa tetenguh ngagai Tuhan. Lak ke nuan nyera pagi tu. Ya. Lak ke nuan nyera pagi tu nya jako ku. Nyera reti nya tadi nuan amat amat beguna ku utai nya. Ti nuan enda tetemu ku utai nya nuan mabuk, nuan mamau, nuan tusah ati, nuan ngiga utai bukai nadai utai bukai ulih ngemuaska ati nuan. Tang semina Tuhan siku aja. Ya. Amen. Haleluya Jesus. Nya alai lebuh kitai aus, lebuh kitai lelengau, lebuh kitai tetenguk, nya mai kitai ngagai siti tempat ti maha kudus. Ba tempat nya nuan deka ngasaika mulia Tuhan. Ba tempat nuan deka nuan ngasaika pemadas Tuhan. Amen. Haleluya. Nuan deka ngasaika mulia iya lebuh nuan tama. Tang utai ti mai kitai tama ngagai endur nya iya nya lebuh kitai aus, lebuh kitai lelengau. Lebuh nuan tama ngejuk ke diri, nyungkur ke diri ba endur nya. Haleluya. Ti nuan belagu deka manjung-manjung tu ngagai Tuhan. Ya. Ba gereja kitai nadai sekat nuan muji Tuhan. Nuan deka betanda betanda ke Tuhan. Nuan deka nyungkur nyungkur ke diri ngagai Tuhan. Nuan deka belagu enggau inggar silakan. Nuan belagu enggau nyawa te mit pun silakan. Ya kita bebas express pengidup kita ngagai Tuhan. Laban maya tu kitai deka tama ngagai endur ti kudus nya, endur ti penuh mulia nya. Tang nya semina ulih ditama orang ke aus enggau lapar. Pengalaman nya semina diasaika ulih orang ti aus sereta lapar. Nya alai lebuh maya orang Israel lebuh sida iya ditemu tukang penusah, sebenarnya utai ti ngasuh orang nya aus, ngasuh orang nya lapar laban iya begunaka siti-siti utai. Amin. Iya begunaka Tuhan nya nyaut sampi iya enggau segera. Ya. Enggau jampat. Laban iya udah enda tan agi. Laban iya enda mampu bertahan agi. Ya, semina campur tangan Tuhan aja ulih menyelesaikan semua utai ke diasaika iya. Mungkin kitai betempuh enggau masalah belanja. Ya, kita meda diatu utai barang mar. Lalu pendapatan tu ke penatai misi tu ngelama tu enda ulih nangkup utai nya. Lalu tua besampi ngagai Tuhan. Tua besampi Tuhan muka jalai. Mika tungkap serega. Lalu Tuhan meri tua idea, meri tua runding, meri buah penemu bekeni ka menyelesaikan masalah nya. Lalu ukai semina nya, tua datai dulu ngagai Iya ti nyendiaka semua jawapan ngagai masalah kitai. Amen. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Daniel iya besampi enggau kawan iya bepuasa ya 10 hari. Nadai makai dagin, nadai makai utai ti manah-manah, tang semina makai sayur aja. Lalu Tuhan mai iya promote iya. Iya nyadi orang ti landik, nyadi orang ti pintar. Iya beguna laban iya bepekit. Iya belaban enggau penyanding penemu, enggau bala manang, enggau bala beliau, enggau bala orang ti mayuh kuasa, ti landik, ti pintar. Tang sida tu newbies dalam bidang nya. Ba istana. Ha? Bepekit ngasuh ati raja nya tetarit ngagai sida iya. Nyadi orang ti landik lalu sida meri pengidup diri empu sida ngagai Tuhan. Bebasa ke Allah Taala. Lalu sida nyadi orang ti landik sepuluh kali lipat nyadi orang ti landik ba semua penyanding penemu ba menua Babilon nya. Menyadi, sida nyukur ke diri empu. Enda nemu jaku Hebrew, enda nemu jaku orang Mesir, landik jaku, jaku bahasa asing. Nyangka nuan enda nemu jaku Perancis, enda nemu jaku Sepanyol, enda nemu jaku Cina, enda nemu jaku bahasa asing, tang lebuh nuan besampi ngagai Tuhan, lalu Tuhan ngajung nuan ngagai endur ti enda kala ditempuh nuan. Amen. Ngagai kita ti sekula. Oh, cabaran mayuh beribu, bepuluh ribu pelajar universiti setiap-tiap tahun keluar. Bekeni aku ka bepekit ba market pasaran kerja ti besai tu. Choice nya bepuluh ribu orang sekali graduate. Siti universiti 10,000. Siti universiti 10,000. Berapa itu universiti awam? Bedau lagi universiti swasta. Peluang pekerjaan berapa puluh ribu aja disediakan. Nya alai kita mesti bepekit tama dalam hadirat Tuhan. Baka sida Daniel tu tadi nya market place iya istana tang market place kitai nya ba dunya tu. Ya. Nya alai nuan mesti nyukur ke diri ngagai Tuhan. Nya alai nuan mesti ngiga Allah Taala. Nya alai nuan mesti aus, nuan mesti lapar, nuan mesti tetenguk, nuan mesti nyerok ya. Ya, tama dalamnya. Tama ngagai tempat ti Maha Kudus. Baka nya mega kitai ke apai indai. Ya. Kita nega deka ke mana kita tu tadi. Ya. Aku tingat ke ya lebuh maya besekula. Apa indai na ukai orang ti ngelala Tuhan. Tang ku ngasai ke aku ya, satu masa lebuh maya nya pom enam baru ngelala Tuhan amat-amat. Maya lemai. Semua orang dah nurun belajar magang. Tak aku duduk lalu besampi tak ngai badu ngai badu badu badu. Start dari pukul 6 lemai. Udah kami makai aku pulai lemai ni. Lalu besampi besampi sampai pukul 7.30 dia aku nurun kelas. Semadi aku nyekat diri empu laban masanya cukup. Ha? Besampi nyungkur ke diri ngagai Tuhan. Jadi setiap hari nya mungkin nya cerita lama. Tau jadi ke inspirasi ukai muji diri empu. Tiap hari lima kami besampi lalu berpuasa. Pelajar universiti. Ya, ti nuan baka nya anak dia tu. Ku nya alai aku mencabar kita te young working adults. Oh, kita mesti ya, nama ke diri empu ngagai endur nya, ba posisi nya, keadaan nya. Lalu nuan deka meda favors of God. Ya. Pengasih Tuhan datai ngagai kitai. Amen. Tang letakkan ati ti rindu, aus serta lapar ngagai Tuhan. Ya. Cabaran besai. Masalah mayuh. Penanggul mega mayuh, pengirau mega mayuh, penakut mega mayuh. Ya. Tang ti kitai enda baka Raja David tu tadi. Aus serta lapar. Nya alai madah baka rusa. Rusa tu laju eh. Rusa tu laju belanda. Dia nemu pemesai rusa singkang kaki rusa nya tadi. Ti iya laju. Ya. Aku tingat pemberi sekul kalau aku tu si. Nyadi sehari nya bisi bala kami nya pulai ari ngalu, ngalu nemu jaku ngalu kita ngagai pasar aja tadi ngalu ku jaku kitai. Lebuh pulai ngalu, lebuh iya pulai ngalu lalu nya bejalai kaki iya tepeda ke rusa. Rusa nya lalu laban duko iya mit aja. Rusa nya ngelayang sungai iya lalu pantap iya. Rusa nya lalu lari. Iya lalu pulai ke rumah begau kami serumah lalu ngasu. Aku nya baru pemberi berapa maya nya, pemberi empat. Ya. Semua kami sampal ngasu. Baik uduk, baik senapak. Oh, dia mah meda. Oh, ni udah nya, enda lama nyala uduk. Nyala uduk. Kami tu tadi mai uduk nya siti, orang ti ngipak din. Peda dia merau mata mua aku meda rusak bejalai belanda. Terkuang udah setengah iya enda ulih tanya. Nujuk iya ke atas, lari ke baruh. Duku ke mesai semina jaku lah tuak. Kawan aku tu empalang ke rusak ni rusak nya telih. Rusak nya tadi belanda. Ikak ya munyi ke jaku nya tadi. Rusak tu udah beri, udah bakal. Ha, mulai ke cerita tu tadi. Udah bakal ya lari deka ngidup ke diri. Ya. Tujuk ya ke atas ke surut dia baru ya lari tigis ilik sungai nya. Datai kin ngagai madah getah nya lalu nyungkur ke lalu nurun baru ya. Lalu jelepik lalu tekalik lalu nya meh bala kami tadi. Lalu mai duku mumpung pala rusak. Mesai chapi pemesai rusak. Ya. Lelak rusak tu tadi. Nya cerita kami tu ngasu. Aku minta cerita rusak tu tadi baka rusak ti aus. Iya lapar. Iya lari ke munsuh iya. Iya lari ke orang ti deka munuh iya. Tang semina ai ti ulih ngemuaska ati iya. Ya, amin. Oh, gaga kami tadi. Enda sekolah maya nya udah bulih rusak. ya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Iya madah, Siang malam aku nyabak lalu semina ai mata nyadika pemakai aku. Siang malam mungkin kitai enda nyabak baka iya. Kitai nyabak dalam ati kitai. Taun tu Tuhan aku nyabak nemu nuan ku. Taun Tuhan, taun tu Tuhan nemu nuan aku lelengau ke nuan. Sehari tu Tuhan nemu nuan aku tetenguk ke nuan. Aku rindu ke nuan Tuhan. Aku deka datai ngagai nuan semak agi. Aku deka macha jaku nuan. Nya alai dalam jaku Mazmur. Mazmur bagi satu. Lantang ati orang ti rindu ke adat Tuhan. Iya ti enda begendang ke nama Allah Taala. Tang pengerindu iya nya macha lalu berunding ke leka jaku Tuhan. Semua pengawa iya deka mujur magang. Amen. Jaku iya madah diatu, iya baka kayu ti tumbuh ba tebing sungai lalu semua pengawa dikereja iya mujur magang. Siti utai ti ngasuh kitai aus iya nya kitai besampi ngagai Tuhan. Dua, kitai nya macha jaku Tuhan. Lebuh kitai macha jaku Tuhan nya tadi, kitai nya tadi bejantil enggau iya. Kitai ngasaika mulia iya. Kitai semak enggau iya. Amen. Satu, dinding. Dua, jaku Tuhan lebuh kita lebuh kita macha jaku Tuhan. Kita meda ba penyanggut lama lebuh sida iya tusah lebuh munsuh datai sida iya besampi lalu bepuasa. Jaku Tuhan madah Jesus madah, oh pengawa tu enda ulih dikereja enggau sampi aja, pasti enggau puasa. Nya alai lebuh kitai bepuasa tiga hari hari nya, mayuh kereja ajih nyadi. Amen. Kitai besampi lebuh kitai besampi orang besaksi. Ya, Kerja ajih Tuhan. Nya alai menyadi anang ketinggalan. Don't miss the boat. Anang tinggal bas, anang tinggal bilun. Ya. Tama perau nya, besampi, bepuasa, macha jaku Tuhan, rajin datai sembiang, rajin datai cell group, rajin begempuru begulai. Haleluya, asai ke mulia Tuhan. Nya alai taun tu taun nuan ngejuk ke diri, nyungkur ke diri. Nadai ngasai ke diri empu orang bukai nganti orang bukai ngejuk ke aku, nganti orang bukai ngansak aku, nganti orang bukai ngaga endang semun baka nya. Anang baka nya. Tang diri empu nuan. Gaga personal journey nuan enggau Tuhan nya tadi. Pejalai rohani nuan enggau Tuhan nya tadi. Amat amat signifikan ba taun 2024 tu tadi. Nya alai kita ngasai ke taun tu taun Tuhan ngaga ke jajih. Lebuh Tuhan meda nuan nya tadi ulih dipercayakan megai utai ti mit, utai ti besai Tuhan deka beri ngagai kitai. Amen. Menyadi dalam Tuhan. Nya alai lebuh kita ngiga Tuhan enggau bebendar. Ya. Kita ngiga iya enggau pengabis ati kitai. Aku enda nemu nama utai ke dituntung kitai. Tang Tuhan besemaya deka meri utai ti manas ngagai kitai. Iya besemaya meri utai ti enda kala dirunding kitai. Ya. Ingat, aku ke mai kitai ba Mazmur 6:33. Kita nemu nya tadi. Giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya. Ya. Dia utai bukai deka diberi ngagai kitai. Ya. Eti ke nya tadi, taun 2024 tu taun kitai ngiga Allah Taala ke bendar. Seek first the kingdom of God. Giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya. Nya baru utai bukai deka beri ngagai kitai. Tuhan enda kala uh, bula. Mazmur 84 ayat 11 madah munyi tu. Iya nadai kala enggai meri utai ti manas ngagai orang Ke ngereja utai ti ngena ngena, ti ngereja utai ti lurus. Ya, Mazmur 84 ayat 11. Iya nadai kala nagang. Ya, iya nadai kala enggai meri utai. Erti nya tadi iya rindu. Tuhan rindu deka memberkati kita. Rindu agi ari kitai ti deka diberkat Tuhan. Ya. Lalu lebuh kitai ngiga iya, lebuh kitai nekung pintu, ya, pintu deka dibuka. Lebuh kitai nya tadi ngiga, utai nya deka ditemu. Lebuh kitai nya tadi deka oh besampi ngagai Tuhan, utai nya deka disaut Allah Taala ngagai kitai. Aku tingat ke ba uh, Wahyu. Au. Ba Wahyu tu tadi bagi tiga. Tuhan madah aku nekuang ba mua pintu. Ti kita ninga lalu kita muka, aku deka tama lalu begulai makai enggau kita, lalu kita deka begulai makai enggau aku. Lebuh kitai begulai makai nya tadi bejaku ke pasal utai nya tadi. Ya. Kitai enda makai enggau orang orang ti enda dikelala enggau kitai nya. Tang kitai makai enggau orang ti bekelala enggau kitai. Kitai berandau, lalu kitai becherita. Tuhan deka makai tama. Satu, Tuhan deka tama. Dua, Tuhan deka fellowship enggau kitai. Tuhan deka begulai enggau kitai. Iya empu kitai makai enggau Iya, lalu Iya deka makai begulai enggau kitai. Reti nya tadi, kitai deka ngasai utai ti manas. Nya alai jaku Tuhan madah tadi, nadai utai ti manah ditagang Iya nyadi ba pengidup kitai. Amen. Nadai utai ti manas nyadi ditagang iya ba pengidup kitai ba pelajar nuan, ba pekerjaan nuan, ba kerja nuan, ba melaki pengawa nuan ti jadi melaki bini nuan ti ngiga pasangan, nuan ti ngiga Tuhan enggau bebendar agi. Nadai utai ti manah ditagang Tuhan nyadi. Nadai utai ti manah ditagang Tuhan nyadi enda reti nya kitai deka nerima pengerai ti datai ari Tuhan. Kitai deka digeraika ari semua utai. Amen. Jaku Tuhan madah, nadai utai ti manas ditagang Iya nyadi ba pengidup kitai. Dini kitai bulih Allah Taala nya ba pengidup kitai. Ba petara bukai tu nadai utai ulih nyendia utai ti manah ngagai pengidup kitai. Tang Tuhan nadai nagang. Nadai nagang utai ti manas. Nama utai ti manas ba pengidup nuan? Ya. Mungkin ba pekerjaan nuan. Mungkin ba ruang bilik. Mungkin nya tadi orang ngiga pasangan. Oh, puji Tuhan. Oh, Tuhan kawan aku bukai udah boleh nya nya delima orang katanya nya nan terasa ya. Oh Tuhan semua aku tu udah limpas umur. Ani irau bisi orang disedia ke Tuhan ngagai nuan amin. Haleluya. Ba masa ti tepat, waktu yang tepat, waktu yang indah, waktu yang sangat manis, masa nuan datai. Amen. Anang irau, not too old, not too late. Just perfect. Ba masa ti tepat. Jawapan ngagai semua utai kitai. Ukai semina orang ngiga pasangan, tang saut ngagai sampi kitai. Oh Tuhan aku ka ku utai nya nyadi diatu. Tuhan madah, diatu ukai masa ti manas. It's not a perfect time. Ukai masa ti sempurna. Aku bisi masa ti chukup manah ngagai nuan. Utai nya nyadi ba maya aku. Amen. Nya alai aus meh kitai. Lapar meh kitai. Tetenguk meh kitai ke iya. Lelengau meh kitai ke iya. Ya. Ti kitai ngereja semua pengawa tu. Ya. Ya ukai diansak. Tang iya nya tindakan kitai. Singkang kitai deka tama ngagai mulia Tuhan. Ya. Lebuh Musa betempuh enggau masalah. It's always a problem. Selalu iya nya tadi masalah tu tadi mai kita semak ngagai Tuhan. Iblis ngasuh masalah nya nyadi ala ke nuan lari ari iya. Lalu ngiga iya siku aja. Tapi Tuhan madah semua utai ke nyadi pulai ke pemanas. Amin. Pulai ke mulia ngagai nama Tuhan. Tang Jesus nguna semua masalah nya kena meri mulia ngagai kitai semua. Amen. Nama iya siku aja. Peda. Iblis ngasuh nuan, oh enti nuan nya bisi masalah, nuan deka lari, nuan deka ninggalka Tuhan. Tang Tuhan madah, masalah tu ngasuh nuan semak ngagai aku, ngasuh nuan ngelala aku, ngasuh nuan nya ambis ati ngiga aku. Haleluya. Ya. Nya alai masalah tu bisi timeline iya empu. Anang irau, enda permanent, enda kekal nya. Nya alai jaku Tuhan, semua orang di dunya tu ngasaika semua bisi masalah magang. Semua orang di dunya tu ngasaika bisi penguji magang. Standard nya, semua orang ba dunya tu diuji magang. Tang Tuhan enda ngelui utai ke diasaika nuan nya, enda ngelui agi ari pengering nuan ke Tuhan. Lalu satu, Iya deka ngasuh nuan nya tadi diseliahka ari masalah. Kedua, Iya ngasuh kitai nya meri kitai pengering awakka kitai tan terhadap masalah nya. Amin. Reti ke nya tadi masalah nya tadi manah. Lak ke nya ngasuh tua semak ngagai Tuhan. Ngasuh tua nya ngelala sapa Jesus nya ba pengidup tua. Ngasuh tua nya tadi bepegai repat gi, bempakap ba Tuhan, beberap ba Tuhan baka Jakob ti bibat beberap sampai Tuhan memberkati iya. Masalah nuan menyadi, masalah aku nya tadi ngasuh kitai nya tadi beberap enggau Tuhan. Ngasuh nuan nya empakap ba Tuhan. Ngasuh nuan nya lelengau ke Tuhan. Ngasuh nuan tetenguk ke Tuhan. Amen. Lalu Tuhan deka ngaga pemanas iya ba semua utai ti dituntung kitai. Anak, ibu, aya, enggau semua bala kitai menyadi pagi tu. Kingatka masalah Enda kekal. Iya sementara aja. Tuhan bisi jalan penyelesaian iya. Amen. Nyadi nya iya ke pengujung iya bai aku ngagai kitai. Satu, dikena kitai datai semak ngagai Tuhan. Ya, kitai mengasaika utai ke diasai kitai memang berbeza. Siku-siku kitai nyelai. Keperluan kitai nya tadi enda sama. Ya. Tang Tuhan kitai nya Tuhan ti sama. Amen. Kemari ngaga kerja ajih, sehari tu iya ngaga kerja ajih, pegila lusa iya tetap ngaga kerja ajih. Amen. Lalu kemari iya sama, sehari tu iya sama, pegila lusa sampai belama-lama iya. Allah Taala kita nya Allah Taala yang sama. Enti kemari nuan meda kerja ajih Tuhan ti luar biasa, sehari tu iya tetap nyadi. Pegila iya besai agi ari ti diasaika nuan. Indah besai agi ari utai ti dikereja Jesus, ku Jesus madah. Nuan deka ngaga kereja besai, indah besai agi ari utai ti udah dikereja aku. Matthew 14, John 14. Ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya ya. Ingat ba taun tu siap kati kitai. Baka rusa ti tetenguk ke ai sungai. Ti chelap. Ya. Ya, ikak ya, lelak ya. Ya lari. Ya lama udah belanda. 100 meter ya udah, maraton ya udah, nama agi enda udah pejalai ya. Semuanya udah dilalui ya. Tang siti utai ti ngasuh ya ulih tetap belanda, tetap belanda. Iya nya ngirup ai. Lak ke iya kering agi, dia nya iya laju agi, dia nya iya deras agi. Ya. Aram kitai sama bediri. Hallelujah. Pagi tu aku meri challenge ngagai kita semua. Ti kitai nadai ngambi kala ngambi utai nya tadi enggau bebendar agi. Pegai Bup Kudus tu abis kurang nuan macha siti bagi. Lalu taun mega tu mega ti nuan nadai kala enggau besampi. Asur ke diri empu nuan enggau besampi. Kitai bisi besampi hari tiga. Reti nya tadi doa penyegaran. Kitai deka disegarkan iman kitai tadi. Baka rusa ti aus, iya deka disegarkan jiwa iya. Awakka iya ulih bejalai. Awakka ulih belanda. Awakka iya ulih lari ari munsuh iya. Haleluya. Jesus. Nun pun besampi ngagai Tuhan. Haleluya. Jesus Karabakashi Kalaba. Seperti rusa yang aus Rindu aliran sungaimu Hatiku tak tahan menunggumu Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan Begitupun jiwaku Tuhan Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku Tiada yang tersembunyi bagimu Seluruh isi hatiku kau tahu Dan bawaku Untuk lebih dekat lagi padamu Tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu Seperti rusa Seperti rusa yang haus Rindu aliran sungaimu Hatiku tak tahan menunggumu Bagai padang gersang menanti datangnya hujan Begitupun jiwaku Tuhan Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku Tiada yang tersembunyi bagimu Kami besampi nyerahka jaku Nuan. Jaku Nuan nya ngasuh kami aus, ngasuh kami lapar, ngasuh kami lelengau, ngasuh kami rindu datai semak ngagai Nuan. Rindu datai semak ngagai hadirat Nuan. Rindu datai semak ngelala peneka Nuan. Rindu datai semak lalu ngarapka campur tangan Tuhan dalam pengidup kami. Tuhan pagi tu kami datai ngagai Nuan. Pagi tu kami datai ngagai Nuan. Pagi tu kami datai semak ngagai Nuan. Oh tarit kami datai ngagai hadirat Tuhan. Jesus. Hallelujah. Jesus hallelujah. Hallelujah. Jesus. Aku mengangau ke semua bala anak-anak ambassador dekat bisi camp pagi tu. Hallelujah. Datai ke mua kita. Hallelujah. Kita dalam keadaan menyembah Tuhan. Baka tanah ti rangkai Nangaus ke air Baka nyame semangatku Bala Kira ketuai lyrics. datai. Aus ke nuan Tuhan Lyrics, lyrics. Oh. Ku rindu Kita bisi selalu bala anak kita ka ngau agi tau datai ke mua. Penatai nuan dalamku Hallelujah. Udah samping sidang anak kita, kita terus tukar sekali dah. Lalu aku mengangau ke siapa lagi? Haus ke nuan Tuhan Kita ke samping kepala anak. Ah, kita dalam keadaan nyembah, aku rasa kita terus nyembah Tuhan. Hallelujah. Jesus. Olilime Kita bersamping kepala kuasa anak. Roh Kudus Olilime Harap kita samping kita nyerahkan semua bala sida tekan kau ambassador camp Olilime Tu termasuk bala komite-komite yo. Kai bala sida tekan. Haleluya. Oh ya karabasanda rabas. Kuasa Roh Oh ya rabasanda rabalala. Oh ya karabasanda rabasanda rabasanda rabalala. Tuhan kami nyerahkan pengawal sidang ambassador bajarin Tuhan. Tuhan waktu jadi yang cukup luar biasa. Kami nemu pengawal tu kai dekat nitiah kati mensia, kai nitiah ke penekak setiap minggu kami, kai penekak balan pihak, kai dekat di gereja. Tang Tuhan tu siti ajar datai nuan. Baik bala nembiak nuan generasi itu baru datai ngagai nuan. Awak kesida mengedeka meda pengawal ti cukup mana. Sida mendedeka meda otai te cukup luar biasa. Lalu sida tu dekat dikena nuan jadi ke saksi di tempat tu, di menua tu, mau di di luar. Jesus lebuh maya sida ngadu ke pengawal. Kami nak nemu Tuhan nama te dekat di kerja nuan. Tang nuan udah mencadang, nuan udah ngira nama te patut di kerja. Nuan udah ngadur, nuan udah ngatur semua tanya Tuhan. Lapan peneka nuan nak sama ke peneka manusia. Jalan Tuhan Jesus kami nyerah ke setiap rancangan, setiap program ti dekat di kerjanya. Dekat meri hasil dalam pengawal sida. Lebih mau maya sida yang mulai ke diri dari tu ilak Tuhan Jesus. Sida nak pakai ke udah. Sida nak pakai nembiak ke udah ngelama tu Tuhan Jesus. Kami dekat meda, alu semua orang dekat meda, utai ti baru dekat jadi. Dia pengawal ajihan nuan Allah Ta'ala dekat nyerumba sida. Dia pengawal ajihan nuan Allah Ta'ala dekat ngau sida. Dia utai ti cukup luar biasa Tuhan. Dunia dekat meda. Ya nyak menembiak nuan Tuhan. Kami nyerah ke belah sidak tek mata ke belah komiti teratur ngambil ke sidang kerja pengawalnya jangan cukup pengelikun. Na meri penemu ngu pengelandiak ngagai sidang lebih ngerja pengawal waka penemu pengelandiak teratai renuan ya Tuhan Jesus meri impak tercukup eh besar. Alu pengawalnya lah telah mai utai tercukup di mana lebuh maya sidak te bergulai ke ditu. Bala melikat nuan ngelingi sidak. Lalu Roh Kudus Nuan mega diau dalam sida. Jesus lebuh maya seminggu tu sida ke diau ditu, kami nyerahka rumah gerija tu ba jari Nuan. Ari sukut siti ngagai sukut siti, ari atas, ari baruh, ari mua, ari belakang, bala melikat udah nyaga sida. Bala melikat enda ngelindung sida, lalu darah Nuan Allah Taala mungkur sida. Nadai utai ti enda manah deka nyadi, nadai utai ti ka ngenusah ka ngemedis sida deka nyadi laban melikat Allah Taala ke bisi di ditu. Alai kami nemu Tuhan menyertai program tu Tuhan Jesus. Tuhan ke mega kami nyerahka bayaka sida Allah Taala lebuh maya sida begulai enggau diri sama diri. Ngambika nuan Allah Taala meri pengerindu pengasih nuan. Begulai enggau bala nembiak enggau bala anak ke ditu. Pengerindu nuan Allah Taala deka mupuk meri ke sida siti ajar Tuhan. Ajar pengerindu ti datai ari nuan. Iya nya awak sida rindu enggau diri sendiri, rindu enggau kaban belayan, rindu enggau apai indai, rindu enggau mensia mayuh. Dia dunya deka nemu, tu meh nembiak aku. Pia ku nuan Tuhan lebuh maya deka nyadi. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan ke program tu. Belanja ti chukup, pengawa ti chukup, pengerai ti diberi nuan, enggau semua utai ti dikereja. Pindah kami nyerahka bala apai indai, bala nembiak orang bukai Allah Taala ti ngereja pengawa nulung pengawa tu pengawa tu. Berekat nuan mega bisi enggau sida iya. Terima kasih Tuhan, kami nyerah tiap-tiap iku nembiak tu ba jari nuan. Dalam jari Allah Taala siku aja. Kuasa pemetang, kuasa antu, kuasa ti bukai ti enda ditemu enda ulih dipeda kami. Diburu kami, dilepaska kami, dialahka kami, diindik kami dalam nama Jesus. Tang nama Tuhan deka dikemuliaka, nama Tuhan deka ditinggika nengah nembiak tu. Kami nyerah tu semua tu agi nuan, di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okey. Kita terus nyembah Tuhan jadi bala anak tau. Mulai dulu. Lagi tu siti tak utai ke digaga aku iya nya. Kita niri ke altar keluarga kita. Altar ruang bilik. Yes. Haus ke nuan Tuhan Ku rindu selalu Arap kita nyembah Tuhan. Penatai nuan dalamku Nyuman ke semangatku Buai ai mataku Aram nyembah ya begulai. Oh lili me kuasa roh kudus Oh lili me bantu Oh lili me oh roh kudus Ba hidupku Oh lili me kuasa roh kudus Oh lili me bantuku Oh lili me oh roh kudus Ba hidupku Haleluya. Pagi tu, ti nuan ngasai nuan deka dikangau ke Tuhan. Lalu nuan diteguk ke Tuhan. Aku semina muka peluang aja. Nuan tau datai ke mua. Ti nuan ngasai bisi utai ti berat. Oh, nuan ngasai nuan enda ulih. Nuan tau datai ke mua mega. Datai ke mua. Haleluya. Ti nuan deka ngasai ke kerja ajih Tuhan pagi tu. Enggau taun tu, aku enda nemu kemaya utai nya nyadi. Datai ke mua tu. Kita deka besampi. Haleluya. Bala ketuai. Haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. Jesus. Lebuh kita besampi ke menyadi kita ikan. Aku meda aku ka, ke semua ketuai bilik. Kita besampi begulai enggau apai enggau indai enggau anak kita sehari tu. Jadi iya ke beguna ke sampi tu datai ke mua. Dia apai indai giga anak kita. Besampi ambil masa masa tu besampi. Gaga altar ruang bilik pagi tu. Oh, haleluya. Bala anak giga apai indai kita. Tu kata kita. Yes, haleluya. Kita besampi begulai. Au. Apai indai besampi begulai dengan bala anak, bala kawan kita. Haleluya. Jesus. Haleluya. Aku besampi dalam kita muji dengan nyembah Tuhan kita ni. Kita begulai dengan anak kita. Begulai dengan kawan kita. Giga dua tiga ikut lalu bersampi lalu sembah Tuhan. Haleluya. Jesus. Jadi kita ngau haleluya. Malam tim puji go sembah lah terus nyembah Tuhan. Ambil masa bersampi begulai dengan sidaya. Ah, kakak boleh jadi bersampi dengan adik. Haleluya. Oh, pegai jari pangan diri. Oh, pegai jari bersampi. Haleluya. Sebut aja sampi. Kita kita nak kalau bersampi. Bersampi pagi tu, bersampi kakek kita, bersampi ke ini kita, bersampi ke bala menyadik kita. Oh, yes Lord. Yes Lord. Ambil masa tu bersampi go sidaya. Oh, aku bisa breakthrough. Oh, breakthrough penerobosan berlaku baru ambil ya. Bagi tu penerobosan berlaku baru orang. Lepas kita bersampi, lepas kita ngangau kalau Allah. Yo, Roh Kudus penuh ke sini. Kuasa Roh Kudus, Oh, bersampi mulai pegai dari bulan. Haleluya. Baik bersampi. Oh Roh Kudus, bagi hidupku. Oh lilime, kuasa Roh Kudus. Oh lilime, Oh, lepas kita bersampi mulai kita katakan Roh Kudus. Oh, mengalir Oh dalam hidup kita. lilime, oh Roh Kudus, bagi hidupku. Kuasa Roh Kudus. Curahkanlah kuasamu Tuhan. Yes. Lord. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasamu Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Curahkanlah. Curahkanlah kuasamu Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasamu Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Curahkanlah Kuasamu Tuhan, mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasamu Tuhan, mujizat terjadi sekarang ini. Curahkanlah Apai kami di serega ditemu kami dalam nama Jesus. Lebuh kami besampi, kami mayung ruang bilik kami enggau terabai ti datai ari Tuhan. Ngelindung ari serang semua munsuh-munsuh kami. Kami aman, kami likun dilindung Nuan Tuhan. Lebuh kami ngangauka Nuan, nyadi Tuhan ti nyadika penulung, nyadika penyaup kami. Kami besampi ba ruang bilik CBC ti besai tu bisi siti breakthrough ti besai benung nyadi. Oh Tuhan, altar sampi udah didirika lalu kami deka meda pemenang ti besai nyadi. Bebesar pemenang ti besai nyadi ba genap iti ruang bilik baka ke pagi tu. Jesus terima kasih. Kami ngadang utai ti besai disediaka Nuan. Kami ngadang taun tu taun kereja ajih Tuhan. Kami enda nemu kereja ajih nya, tang iya tetap kereja ajih ti datai ari Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanas Nuan. Semua puji, semua basa, semua mulia ngagai jari Nuan siku aja. Iya ke sakit Tuhan ngerai. Iya ke tusah ati Tuhan merindang. Iya ke nadai jalai Tuhan muka jalai. Iya ke suntuk Tuhan meri berkat ti belimpah-limpah. Iya ke irau, iya ke takut Tuhan meri keberanian ti luar biasa. Betempuh enggau semua utai. Tuhan nadai utai ulih ngemba kami. Nadai utai ulih ngenakutka kami. Laban Tuhan nyadika penyaup kami. Nyadika penulung kami. Nyadika pengibun kami. Nyadi orang ti beperang ngarika kami. Jesus terima kasih. Pulai ari tempat tu, kami gaga. Kami beterima kasih laban Tuhan nya Tuhan ti chukup manah. Nadai utai ti jai enda ulih datai ngagai pengidup kami. Nadai utai ti manas ulih ditagang nyadi ba pengidup kami. Jesus terima kasih. Nuan ngangkatka anak kami, generasi ti baru, generasi ti ngelala Nuan lebih agi ari kami, ti diguna Nuan, ti diberkati Nuan. Oh, ti diguna Nuan kena ngemesaika nama Nuan. Terima kasih Apai. Kami besampi nyerahka semua tu semina di dalam nama Jesus. Tuhan enggau Juru Selamat kami. Kami semua udah besampi. Semua nyebut. Amin. Sebab jadi besai ke Tuhan. Okey, keburu kita nak kata terima kasih pagi tu. Tuhan berkat ke kita semua. Haleluya.